Assalamu alaikum. Báiyain ókkol, onorá fottí zon keén asó? Aziya 19 tarík januwari 2025. Aziyar taríkor mazé onorár muúntu aññí ekkán bicí tottaza Arkánor hóbor loiyóre háziri. Januwarir 18 tarík 2025or mazé Busidong elaka ziyán asé yíanot Arkán Rohingya Salvation Army, ARSA loiyóre Arkán Army, AA loiyóre uggúa bicí hótornak, bicí hóraf uggúa larái soillé. Tóile ibá endilla hótara larái soillé hénkoile prai 2-3 gónta foijjonto larái ibá soillé. Tóile Arkán Rohingya Salvation Army, ARSA r torfóttu furá Rohingya zedún añára Rohingya koum ókkol kempót así ar dase bidecót así, onorá beggúnoré ekkán duar aros Arkán Rohingya Salvation Armyr torfóttun. Tóile aññí onoráre yíanor facáfaci arekkán hotá hoitó sai, ki buli hoilé, Arkán Rohingya Salvation Armyr mazé zedún fuain asé, iín ódde añára onorár nán fuain. Tóile itará zodi koumolla ham gorí farer hénkoile, decólla ham gorí farer hénkoile, tóile añárar dóilla fuain kempór mazé boidá asé dé becá-becí asé, buzí faijjó né? Tóile añára kiyólla nofaittam? Aró de asé añára nize ham hín nogorí, nogorí baade gorédde iínoré tec mari. Buzí faijjó né? Tóile itará cúdu hítaralla ham gorédde noó, furá Rohingya koum ziín niki zulúm háiya koum asé, ziín Bormá sorkare házaro bosór age lóti ehón foijjonto zulúm gorí asé, iínor bodola loibolla bóli, añár maa bóinaindor, onor maa bóinaindor bodola loibolla bóli ítar ham gorédde, ítaralla nizolla, ítara nizor lafólla ham gorédde noó, furá Rohingya koumolla ham gorédde. Buzí faijjó né? Hétolla bóli añára hár ekkí thaimor mazé ítaralla dua goríyum, ítarar taarif goríyum, ítarar ulda kessú nohoiyúm, faille Arkán Rohingya Salvation Army asé, ar de asé endilla boóut mani guruf asé, koumolla sóiyi báfe ham gorédde, iínoré añára fottí zone saport goríyum, zodi sóiyi báfe ki gorédde hénkoile ham gorér fán lagilé. Tóile añár hotá óilde aziya eddúr, areggúa vidiyo loiyóre onorár muúntu házir óiyum. Tóile onorá fottí zone ARSA, Arkán Rohingya Salvation Army, Freedom Fighter, ítaralla bóli fottí zone dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.